Bueno amigos, miren, así como les estaba diciendo, con estos 3 billetes que están aquí, miren, de $1, de 50 pesos mexicanos y 5 lempiras hondureños, vamos a cambiar estas balineras. Ahorita estamos engrasando el hoyito, porque como yo soy experto en engrasar hoyitos también, aquí tenemos la lata de grasa y si se nos acaba esa, por ahí tenemos otra. Y ahí tenemos, mire, la herramienta, porque estamos armando aquel carro. Ya nos trajeron unas partes, entonces lo vamos a armar. Mire cómo salieron las balineras aquí, todas desarmadas. La otra, mire cómo está aquí. Ahí andan los pedazos, mire, para... Entonces hay que cerrar la puerta porque esto traen los carros con baterías viejas y luego se descarga la batería y le echan la culpa a uno que uno se la cambió por otra. Entonces, mire, si usted quiere ser técnico, mire, júntese 3 billetes de esos y va a poder poner estas balineras. Mire, aquí están las balineras nuevas. Ahí están los 3 billetes, mire, no le ponga atención a lo que mira, la herramienta ni nada, sino póngale atención a los 3 billetes, que esos son los que van a hacer la magia. Pues mire, en un rato el carro va a estar corriendo y ahí les aviso